السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Salawat dan salam takirim keu junjungan rakyat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, nibak watée dan kesempatan nyang berbahagia nyoe, akan geutanyoe tamarit sikrek dua berkenaan dengan penyambutan ulang thon, uroe lahé Paduka Yang Mulia Teungku Syik Tiro Hasan Muhammad nyang nibak uroe nyoe ka jitamong 98 thon, ya, 98 thon. Kelahiran wali bak 25 September 1925. Dan uroe nyoe tanyoe tasambot bak 25 September 2023. Gét. Bagi geutanyoe sibagoe ureuëng nyang sambong buet peujuangan droeneuh nyan Paduka Wali Teungku Syik Tiro Hasan Muhammad, nyan na kheueh ureuëng syik teuh. Bagi seluruh bansa Aceh, droeneuh nyan na kheueh peumimpin, peumimpin agong, peumimpin nyang peuseulamat bansa Aceh daripada buhuk, daripada lham, dan sehingga uroe nyoe bansa Aceh ka geupeuteungoh, ka teubleuet mata dan geuturi droe geuh. Bagi dunia, Teungku Syik Tiro Hasan Muhammad na kheueh peumimpin agong bagi bansa-bansa minoritas, bansa-bansa tertindas nyang bela hak-hak golongan-golongan masyarakat nyang ubit. Bagi Asia Tenggara, nyan na kheueh peumimpin agong nyang ka hana aséng lé Paduka Yang Mulia deungon tanoh Melayu, mulai nibak thon 50-an sehingga thon 60-an. Droeneuh nyan Paduka Wali na kheueh ureuëng nyang toe that deungon peumeurintah Inggris. Dan droeneuh nyan sabe jak woe antara Penang dan Singapura saat nyan. Thon-thon 50-an dan thon 60-an, ya. Jadi seluruh rakyat Malaysia, khusus jih para pemimpin di Malaysia, Teungku Abdul Rahman, barisan-barisan meuntro saat nyan, nyan menganggap sebagai pemimpin nyang that dipeumulia. Gét. Nibak uroe dan momen nyang mubahgia nyoe, hanjeuet cit geutanyoe tapeuleueh, tapeulewat bacut nibak asai usui pakon. Pakon oleh Paduka Yang Mulia terinspirasi, termotivasi, dan teupeuleueh pikiran droeneuh nyan di saat nyan deungon kehidupan nyang serba sép dan leubeh nibak sép, deungon segala macam cabang-cabang meunukat atau bisnes droeneuh nyan peugét di Amerika dan di hubungan-hubungan bisnes di seluruh dunia, termasuk di selatan Thailand. Sehingga di saat watée zaman méuh droeneuh nyan, zaman keugeumilangan droeneuh nyan, ka neucok saboh peunutôh nyang that peunteng keu udeb dan maté nibak saboh bansa, bansa Aceh Mulia. Keu bangai dan carông nibak saboh bansa, bansa Aceh Mulia. Keu buta dan teubleuet mata ateueh saboh bansa, bansa Aceh nyang mulia ateueh rhueng donya. Oleh droeneuh nyan cok saboh peunutôh, cok saboh resolusi udeb droeneuh nyan untuk neumulai saboh perjalanan pengembaraan journey nyang that meurisiko, nyang that mubahaya, dan saboh perjalanan nyang akan peuseulamat bansa Aceh. Di saat bak watée thon 50-an lah ya, awai thon 50-an, di saat bak watée Soekarno na dalam kekuasaan, ada dukungan daripada Aceh terutama jih. Di saat bak watée thon 50-an lah ya, awai thon 50-an, di saat bak watée Soekarno na dalam kekuasaan, ada dukungan daripada Aceh terutama jih, dan pada beberapa wilayah lain di Sumatera. Nyoe hana peue tapertikaikan di saat nyoe. Dan almarhum Wali na kheueh ureuëng nyang dijok kepercayaan bak watée nyan untuk teubiet tamong daripada Majelis Gedung Perserikatan Bangsa-Bangsa. Di portfolio nyang jijok oleh Soekarno. Di saat nyang saban, bak watée di pusat, ya, teungoh meurumus undang-undang. Ya, bak watée nyan roh dum bandum pihak, perlembagaan, Undang-Undang Dasar Negara, maka oleh almarhum Wali utusi surat nyang na disinan pikiran-pikiran droeneuh nyan, saran-saran droeneuh nyan, supaya Aceh khusus jih na sibagoe saboh negara bahagian dengan kuasa penuh, sehingga kekuatan tentera pih na di miet kekuasaan Aceh, kecuali di padum-padum boh bidong, bidong hubungan luar nanggroe dan padum-padum boh bidong nyang laén, supaya oleh droeneuh nyan neukalon karakter daripada bansa Jawa nyoe hanjeuet tapatéh, hanjeuet tanyoe tameuharab, meuharab untuk dijaga kemaslahatan, kebajikan, kesejahteraan bansa-bansa di luar Pulo Jawa. Tapi Soekarno bulat-bulat ditulak saranan nyang ka lheueh neujok lé Paduka Yang Mulia almarhum, sehingga droeneuh nyan neucok keputusan. Hanjeuet han, hanjeuet han, Aceh harus merdeka untuk teubiet daripada masa depan Aceh nyang seupôt, masa depan Aceh nyang hanco. Maka lé droeneuh nyan ka mulai neuteuka u bansaboh donya untuk neuleumah mandum boinah-boinah keunubah indatu, boinah-boinah keunubah ureuëng-ureuëng jameun nyang na bansaboh donya. Dan uroe nyoe Oleh droeneuh nyan ka lheueh neupeurunoe geutanyoe, ka lheueh neujok bungkôh nyan mandum keu geutanyoe, sehingga geutanyoe uroe nyoe ka teubleuet mata, ka teuhah pikeran, ka teuhah até, dan ka gadôh bangai, sehingga ka teuka tanyoe sibagoe ureuëng nyang carông nibak uroe nyoe. Meunan cit, oleh droeneuh nyan le that peue peukara nyang meurunoe, peugah research, peugah kajian-kajian berkenaan dengan sejarah-sejarah diplomasi Aceh, kerajaan Aceh, sejarah-sejarah perang Aceh dengan Belanda, sejarah-sejarah kerajaan Aceh Darussalam, sejarah ekonomi, sejarah politik Aceh, sejarah tata kelola kenegaraan Aceh, dan meubagoe-bagoe lom. Meunan cit droeneuh nyan neumeurunoe tentang antropologi, tentang ilmu filologi, sehingga uroe nyoe ka neupeuturi geutanyoe, ka neupeubleuet mata geutanyoe dengan harah dan marit dalam bahasa Aceh. Alhamdulillah. Cuma peue nyang ka lheueh lôn peugah nyan, na padub-padub boh hai nyang jeuet nyang teuperincikan jasa-jasa, keunubah-keunubah, boinah-boinah, pusaka-pusaka nyang ka lheueh neupeugulam bak tanyoe mandum uroe nyoe, sama ada ureuëng nyang langsung roh di dalam buet peujuangan atawa pih banmandum seuluruh bansa Aceh harus na meurasa nyoe saboh geunulam nyang na bak maséng-maséng, meunan bak sidroe-droe ureuëng Aceh nyan, bahwa na peujuangan, na geurakan pembebasan nyang gohlom seuleusoe dan harus geutanyoe tapeuseuleusoe nibak uroe nyoe. Bah that pih geutanyoe hana keumah talét watée di saat generasi geutanyoe, teutapi tameulakée supaya aneuëk generasi geutanyoe ukeue beuleubeh carông, ceudah dan kru seumangat nibak geutanyoe uroe nyoe untuk awaknyan sambong dan sambong peujuangan suci dan mulia nyoe untuk peubibeuh negara Aceh, agama Islam nyang suci di Aceh, budaya, adat, reusam Aceh. Ka oleh singoh nyan, bungkôh-bungkôh keunubah nyoe jadi nyoe kheun na kheueh sibagoe saboh pedoman, saboh meunumat geutanyoe beusama. Dan rauh-rauh nyang ka lheueh neujak lé wali awai, na kheueh rauh nyang ka lheueh neucah, ka lheueh neupeugleh, dan uroe nyoe tinggai geutanyoe tajak rot rauh nyan. Dan meunyoe na rauh-rauh laén nyang harus tacah keulayi untuk aneuëk cucoe geutanyoe, maka harus tacah. Gét. Dalam keuseumpatan nyoe, boinah-boinah nyan dan pusaka-pusaka nyang ka lheueh neupeujaroe keu geutanyoe lé almarhum Paduka Yang Mulia nyang ka treb teusom. Soe nan ureuëng chik teuh. Dan meunyoe sangkira jih meunan, maka ka lheueh neupeugah keu geutanyoe mandum oleh Paduka Yang Mulia bahwa negara Aceh nyoe na kheueh boinah dan pusaka nyang payah geutanyoe tapeutimang dan tapeulara. Adak han meunan, maka bandum nanggroe geutanyoe, boinah-boinah nyang na di nanggroe geutanyoe akan dirampok dan akan dicu lé ureuëng laén, sehingga aneuëk cucoe geutanyoe akan deuk dan akan gasien mandum. Dan seulaén daripada nyan, almarhum Wali ka lheueh neukeubah cit padum-padum boh hase useuha droeneuh nyan keudroe. Nyang uroe nyoe hanjeuet han geutanyoe tasia-sia. Na meuribée-ribée nibak aneuëk-aneuëk muda Aceh nyang ka lheueh neuusahakan meulalui politik diplomasi dan politik hubungan luwa nanggroe Aceh deungon neugara di luwa, sehingga aneuëk-aneuëk muda Aceh di antara thon 86 sehingga ka lheueh meurunoe ileumèe militer, ileumèe Special Forces atau pih Quwwatul Khassah di negara luwa nyang na hubungan diplomasi deungon geutanyoe. Maka oleh sebab nyan, uroe nyoe hana tasia-siakan perbelanjaan, usaha wali, ileumèe wali nyang ka lheueh neujok keu mandum teuntra nyang na uroe nyoe, supaya mangat ingat keulai peue tanggong jaweueb nyang beutôi, peue keuh tanggong jaweueb dan peue keuh geunulam nyang galom talaksanakan, tapeubuet, nyang galom tapeunuhi cita-cita nibak almarhum Paduka Yang Mulia Wali dan cita-cita nibak indatu teuh. Nyang keudua, nyang keulhèe, ya. Nyang keulhèe, oleh almarhum Wali ka lheueh neupeuleumah bak geutanyoe saboh nilai-nilai nyang gèt. Nilai-nilai nyang gèt bagi ureueng Aceh. Nilai-nilai nyang gèt nyan na kheueh saboh cuntoh nyang ka lheueh neupeuleumah. Ya almarhum Paduka Yang Mulia, keu geutanyoe generasi lheueh droeneuh nyan dan generasi-generasi ukeue supaya mangat bèk gadôh peutunyok-peutunyok dan nilai-nilai gèt nyang ka lheueh neupeuleumah, nyang ka lheueh neupeubuet keudroe lé droeneuh nyan. Neutinggai mandum keumewahan, keuseunangan, keukayaan, keulebihan nibak harta dunia. Tapi, neuwoe neutamong ulèe di Aceh demi untuk peuglaih wasiet nyang droeneuh nyan rasa brat ateueh bahô neuh dan harôh neupeuglaih wasiet dan amanah nibak indatu awai, nibak indatu droeneuh nyan, nibak indatu seuluruh bansa Aceh. Ka tujoh droe nibak indatu droeneuh nyan reubah di glé untuk peutheun entiti politik saboh neugara dan bansa Aceh. Peutheun agama. Peutheun keumuliaan bansa Aceh. Dan droeneuh nyan neurasa geunulam nyan mantong that brat dan harôh neupeuglaih wasiet-wasiet nyan demi untuk udeb droeneuh nyan meurasa leubeh teunang, bahagia secara emosi, dan droeneuh nyan keumah neupeubahagia cit bansa neuh nyang teungoh meuseupet. Maka deungon nyan, keusimpulan nyang tanyoe cok, hana sapeue nyang leubeh meumakna, hana sapeue nyang leubeh beurharga, hana sapeue nyang leubeh meuyum, hana sapeue nyang leubeh meuhai daripada saboh peujuangan untuk peubibeuh agama, peubibeuh neugara dan peubibeuh bansa daripada ranté keuzaliman peunjajahan. Dan nyang keuneulheueh, oleh droeneuh nyan ka lheueh neujok simbol-simbol bahasa di dalam tulisan-tulisan droeneuh nyan. Maka geutanyoe harôh that teuliti bak watée geutanyoe tasambong keulayi buet nyoe, bék seuhingga teujadi lagée peue nyang ka lheueh teujadi, teujadi saboh buet nyang ka meusé, nyang meusalah, sehingga akan udeb hana seunang, udeb akan na dalam kutukan-kutukan nibak indatu geutanyoe awai, teumasok Paduka Yang Mulia. Maka oleh sabab nyan, tanyoe harôh tajak ateueh rauh nyang ka lheueh neugaréh lé droeneuh nyan, ateueh peudoman nibak bungkôh nyang ka lheueh neujok keu oleh droeneuh nyan keu geutanyoe mandum dan keu aneuk cucoe keuh. Dan meunan cit, Raoh nyang ka lheueh droeneuh neujak nyan, nyan kheueh raoh tanyoe untuk uroe nyoe tajak. Nyang ka peungeuh, nyang ka trang, nyang ka deuh takalon ho arah tuju nyang beutôi nibak kerangka-kerangka dan framework daripada saboh perjuangan nyang suci nyoe. Maka hanjeuet geutanyoe takhianat kepada bungkôh pedoman. Dan nyang keuneulheueh, oleh droeneuh nyan ka lheueh neujok simbol-simbol bahasa di dalam tulisan-tulisan droeneuh nyan. Maka geutanyoe harôh that teliti bak watée geutanyoe tasambong keulayi buet nyoe, bék sehingga teujadi lagée peue nyang ka lheueh teujadi, teujadi saboh buet nyang ka meusé, nyang meusalah, sehingga akan udeb hana seunang, udeb akan na dalam kutukan-kutukan nibak indatu geutanyoe awai, teumasok Paduka Yang Mulia. Maka oleh sabab nyan, tanyoe harôh tajak ateueh raoh nyang ka lheueh neugaréh lé droeneuh nyan, ateueh pedoman nibak bungkôh nyang ka lheueh neujok oleh droeneuh nyan keu geutanyoe mandum dan keu aneuk cucoe keuh. Dan meunan cit, raoh nyang ka lheueh droeneuh neujak nyan, nyan kheueh raoh tanyoe untuk uroe nyoe tajak. Nyang ka peungeuh, nyang ka trang, nyang ka deuh takalon ho arah tuju nyang beutôi nibak kerangka-kerangka dan framework daripada saboh perjuangan nyang suci nyoe. Maka hanjeuet geutanyoe takhianat kepada bungkôh pedoman nyang ka lheueh droeneuh nyan jok. Harôh geutanyoe tameudong, tapeutheun, dan geutanyoe tapeudong ateueh peue nyang ka lheueh droeneuh cita-citakan. Hana barangkasoe, hana sibarangkasoe nibak bansa Aceh nyang hana roh. Seuluroh bansa Aceh nyang seutia keu peujuangan, keu indatu, keu seujarah, keu agama, keu adat budaya Aceh, mandum roh di dalam buet peujuangan nyoe. Dan tameulakée supaya buet geutanyoe nyoe akan meuhase dalam watée nyang bagaih. Dan meunyoe sangkira jih hana meuhase, tameulakée supaya aneuk cucoe tanyoe beuleubeh carông, beuleubeh ceudaih daripada tanyoe uroe nyoe untuk sambong buet nyoe sehingga beumeuhase. Peue nyang jeuet tanyoe peubuet uroe nyoe akan tapeubuet supaya mangat legasi atau pih keunubah daripada almarhum Paduka Yang Mulia Wali Negara Teungku Chik di Tiro Hasan Muhammad hana sia-sia. Ka jeuet, sigohlom geutanyoe tatôb peringatan nyoe nibak uroe nyoe, mari keu saban-saban geutanyoe tajok seudeukah Al-Fatihah keu Paduka Yang Mulia Teungku Chik di Tiro Hasan Muhammad nyang ateueh useuha droeneuh nyan, ateueh buet droeneuh nyan, ateueh peungorbanan droeneuh nyan, geutanyoe that meurasa mubahgia nibak uroe nyoe, that meurasa kru seumangat nibak uroe nyoe. Dan meunan cit hana tuwoe keu mandum indatu-indatu geutanyoe awai nyang ka lheueh neuro darah, ka lheueh neujok nyawöng neuh keu neugara Aceh, keu bansa Aceh, keu agama Islam. Supaya geutanyoe beujeuet keu cuntoh dan akan taseutôt raoh nyang ka lheueh neupeuleumah lé indatu geutanyoe nyan. Al-Fatihah. Inoe keudilée nibak ulôn sibagoe jubir di Majelis Gerakan Aceh Merdeka Pusat, keu seuluruh bansa Aceh. Saleuem hormat, saleuem peujuangan, saleuem meusaboh, saleuem meusyedara keu bandum seuluruh bansa Aceh. peu kheueh nyang na di nanggroe atawa nyang na jeuet-jeuet sagoe di ateueh rhueng donya nyoe. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.